Ҫуркуннехи уяв ҫывхарса пынӑ май хӗрарӑмсем саламсем хӑйсен мӑшӑрӗсенчен кӑна йышӑнмаҫҫӗ. Паян тӗслӗхрен машинӑсемпе ҫӳрекен ҫут ҫанталӑк черчен пайӑн пысӑк йышне ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекторӗсем саламларӗҫ. Ҫул ҫинче руль умӗнче ларакансенчен ытларах хӗрарӑмсене чараҫҫӗ. Ҫул йӗркине пӑснӑшӑн мар, ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламлама. Ҫул ҫӳрев патруль ӗҫченӗсем чечек ҫыххисемпе тата машина ҫине ҫыпӑҫтармалли ятарлӑ наклейкӑсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ачасем пылак апат-ҫимӗҫ илнӗрен кӑмӑллӑ. Ҫуркуннехи акци мӗнлерех иртнине Чӑваш Енри ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов тӗрӗслерӗ. Хӑш-пӗр хӗрарӑма вӑл хӑй чечек парса саламларӗ. Шупашкар урамӗсемсӗр пуҫне патруль служби автошкулсене те кӗрсе тухрӗ. Юлашки ҫулсенче кунта вӗренекенсен шутӗнче хӗрсен шучӗ самаях ӳссе пырать. Троллейбуспа ҫӳрекен хӗрарӑмсемпе кондукторсем, урамра ҫул урлӑ каҫакансем те тимлӗхсӗр юлмарӗҫ. Уявпа канмалли кунсенче те ҫул ҫӳрев патруль служби пур хӗрарӑма та саламласа савӑнтарӗ.